The island of Phuket is home to white sandy beaches, crystal clear waters, iconic long-tail boats and a bustling nightlife. But the COVID-19 pandemic has turned this idyllic paradise into a ghost town. This is a tourist hotspot here in Phuket. It's usually bustling with travellers from all around the world. But when they stopped coming almost overnight, it immensely impacted the people who work here. And while that poses serious risks for the local economy, the surrounding environment has sprung back to life. Oh, Jimmy, you happy today? You good business? So you loved your job as a tour operator? Yes, I like to work, yes. Ginny previously sold tours to visitors, but now that traffic has slowed, she's left selling coconut desserts from her food cart. I'm crying because I know I'm no money to eat, to give daughter to go to school, and then I think too much. Every night I think and I crying because I want to work, but cannot do anything. And she's not the only one. น้อยครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเงียบแต่ว่าไม่ใช่โควิดใช่ครับชีวิตลำบากไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแย่ครับขึ้นชื่อกับนักท่องเที่ยวแต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวก็คือจบทำสวนยางก็ไม่ได้นะครับ Tourism accounts for about a fifth of the overall economy. Foreign tourist arrivals fell by more than 80% in 2020. In a bid to revive the resort island, the government kick-started the Phuket Sandbox initiative in July, allowing vaccinated international tourists to enter without quarantine. I chose Phuket Sandbox to change my mood. Officials hope precautions like daily temperature checks, multiple tests, and social distancing measures will contain the virus and reassure travellers. The pilot program has led to tourists trickling back in, but nowhere near the numbers seen before the pandemic began. อย่างเช่นปี62นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาภูเก็ตประมาณ14 ล้านคน Watanapong Soksa is the director of the Office of Natural Resources and Environment for the island and says conditions have improved during the last year and a half. สมดุลกันละกันไว้อยู่ในช่วงที่ว่ารับได้ในการปริมาณขยะกับ But the irony is, before the pandemic, officials wanted to curb the endless stream of tourists. But now COVID-19 has made the job a lot easier. ครับภาพรวมนะครับในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็มาตรการต่างๆนะอย่างเช่นมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวถูกต้องไหมฮะเราก็ต้องมีมาตรการต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของการจำกัดคนเข้าไปในพื้นที่บางพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ว่าล่อแหลมหรือเซนซิทีฟล่อแหลมต่อการที่ถูกทำลายหรือทรุดโทรมเสื่อมโทรมมากโดยเช่นอย่างเรื่องของ In 2018, the government blocked tourists from visiting the extremely popular Maya Bay. It was the picturesque setting for the Leonardo DiCaprio cult classic, The Beach. And was almost destroyed due to scattered boat anchors, litter, and unsustainable pollution. So we wanted to see what happens to an ecosystem when modern life dramatically slows down, allowing Mother Nature to take charge. One of those delicate areas is the coral reefs, the beating heart of our oceans, threatened by unabated tourism. There's a combination of natural reefs and artificial reefs here, structures underneath the water to attract new bits of coral. And since COVID started, it's had time to recover without the boats and the tourists here. It seems to be working. การท่องเที่ยวเช่นเรือก็จะทิ้งสมอลงในปะการังมันก็ทำให้ปะการังเสียหายเช่นกันถ้าเป็นพวกเสียงก็มันทำให้รบกวนพวกสัตว์น้ำอะไรแบบนี้ครับสัตว์น้ำพวกปลาในบางทีก็มันเข้ามาวางไข่หรืออะไรพวกนี้ครับก็ทำให้ไปรบกวนพื้นที่ของมัน Our journey took us to the mangroves, which act as a coastal defence barrier against natural disasters such as storms, tsunamis, and rising sea levels. พื้นป่านี้เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิด Chamnian Tinkoyao, a mangrove forest ecosystem expert, knows the importance of what this vast natural coastal defence does for the environment. ระบบนิเวศของป่าชายเลนเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์มากคือมันเท่ากับเหมือนกับมันให้ชีวิตพวกเรา
คือมันให้อากาศเราหายใจที่บริสุทธิ์อากาศที่บริสุทธิ์เราหายใจมันมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือป่ามันคือชีวิตของพวกเราอะ What have you noticed over the last 1.5 years? สัตว์ชนิดหนึ่งที่เยอะมากก็คือไอตัวเงินตัวทองในป่านะมันกลับมาเยอะมากคือตั้งแต่เขามีกฎหมายคุ้มครอง Locals are noticing an abundance of fish since the pandemic started, and it's having an effect all the way up the food chain. With the beach all to themselves, sea turtles too are making their way back in high numbers. กรณีที่เราไปลาดตระเวนแล้วเจอเต่าถ้าเราเห็นตัวเต่ากำลังขึ้นหรือว่ากำลังวางไข่เนี่ยเราก็จะต้องหลีกไม่ให้เต่าไม่ให้เต่าเห็นเรา These rare leatherback turtles hatching in droves on beaches normally occupied by sunbathers. They haven't returned here to lay eggs in years. เราพยายามจะหลีกออกห่างนะครับคอยเฝ้าดูจนกว่าเต่าไข่เสร็จเรียบร้อย Safeguarding the turtles is a big deal for biologists. He wants to fly, this one. This guy is about 8 months. He's 8 months old. He's stretching his wings. I think I might put him back and let him rest. In Thai folklore, turtles represent good fortune and prosperity, something that hard workers like Ginny desperately need. Enjoying the allure here is easy, but striking that balance may prove to be more elusive. Britt Clennett, ABC News, Phuket. Hi everyone, George Stephanopoulos here. Thanks for checking out the ABC News YouTube channel. If you'd like to get more videos, show highlights, and watch live event coverage, click on the right over here to subscribe to our channel, and don't forget to download the ABC News app for breaking news alerts. Thanks for watching.